babone Thixo wamnkosi umuntu wabo abazali belapha abantu akwabo belapha Thixo wethu somandla sithi ke Thixo wamthetha nabo somandla ulungise inhliziyo zabo somandla ukuba kufuneka bezikholisile ngokuba kwehlinye imbizi kube njalo ukuze bazawuphila Thixo wami siyathandaza ke somandla ukuthi somandla masikhokhelwe nguwe kulomsebenzi siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha we pray amen amen Shibasi sosusa lentshatyambo simvule uthethe naye bhadela njengoba uthethe nasuka kwethu ngicela nikeza khala kolubili uba usiya apho sizakubeka khona sizile ke asiphatha kahle ntongo sibulela ke oko sinaku ke bhadela sisemzini wakho sifikile ke ngoku ke kwakho ntomba chiba sinokubela sikubonisa ukuba kwindawo obusebenza ukuyo nomntwana ke asinayo shena esawusoloko ukhumbula ngaye obona umfanekiso wakho sahlala sicinga kunjalo nje bhadela ubusiphethe kakuhle uyithanda ingoma bathanda abantu sifunda izinto ezintathu kuthiwa ithemba ukholo
nothando enandi unkulu kuzo apho ekhaya ubulala uthando bamntombi siyabulela usifundisile thina sishiyeke ngasemva sawuhlala umntwana wakho simgcine simthanda njengokuba nawe xa uhamba kwezi ndlela zobomi ube umthanda umntwana wakho ugcine kankwakho siyabulela ntombi hamba ngoxolo Tshibasi siyakuthatha ke ngoku mntungwa sakusekhaya apho ubukhulele khona apho sakwenzela inkonzo yakho ke uze usiphathe kakuhle ngendlela njengokuba usewenzile camako Sawunikela kubafundisi. Abefundisi bayayazi indlela abaqhuba ngayo xa kusenziwa lento kuthiwa kucoceka. Awutheka apha ekuhambeni kwexesha ufikelele ithuba abantwana belikhaya nabantu abasondeleyo kakhulu kwifemili banikwe ithuba lokuba babone umntwana wabo ukugqibela. Emveni koko sicele indlela apha ekhaya kuba simkhaphe umntwana umsa kwindlu yakhe yokugqibela. Kuzahamba ngolo hlobo ke bahlali bantu bekhaya bonke macala izalwane labakhungi kuzahamba ngolo hlobo. Andichaze ke ndawuqala uthetha uyise wethu kulekelana otata nkosikazi.
sinikezela kuni-ke bafundisi namkele umzimba kwelikhaya iqhuba inkqubo kacoceka ekuhambeni kwethuba ndiyayiphinda le nto ixesha libe ngathi ligadiwe vulwe umkhumbi nisinike lo thuba siyafuna ukubona umntwana wethu kokugqibela emveni koko nisikhokhele ke ukuya endlini apho uzawuqhutywa khona inkonzo ndicinga uba noko icacile enkosi likaShadrach noMeshach noAbednego bathi xa bephoswa ezikweni lomlilo wavela wena Thixo wethu njengoThixo wangowenani nani ke mziwa kwabhadela nesihlobo nabantwana sene kwenzeka uba Thixo wethu kule ntlungu mhlawumbi nicinga into okokuba uThixo akekho phakathi kwenu kanti uThixo ulapha kanye kukhona kanye akhoyo phakathi kwalomzi kona kanye aphakathi kwelikhaya kona kanye aza kunonwabisa ninike izixhobo zokulona umtyholi kunye nomkhosi wakhe ukuze buphele until de buphele ubomi benu athi lo Thixo ndiyazi okokuba umhlawuleli wami uhleli noba uyakuthi ekugqibeleni eme phezu komhlaba mna ngokwami ndiyakumbona ngamehlo ami ingabe uwumbi itsho ke nalenzwakazi ilele kule ndawo ithi izani kumno athi uThixo izani kumnonke nina nibulalekayo nisindwa imithwalo ndokuninika ukuphumla kuba ndenjenje ukulithanda kwami ihlabathi ndingame unyana wami kuphela kamzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade siyabulela ke Thixo wethu ngelixesha sibulela amandla akho ngokungena kwalenzwakazi ngena seyithe cwaka ithule Thixo wethu imamele wena sicela ke Thixo wethu abantwana belikhaya bathi cwaka nabo bamamele wena Thixo wethu njengoThixo kuba Thixo wethu ubathandile lixesha lakhe lokuba ahambe noma bebekhona abantwana belikhaya bebekhona nabazali bakhe nesihlobo zakhe bezikhona nabantwana bakhe bebekhona bebengekhe Thixo wethu bayithinkelele emini yokunduluka kwale ntombazana masemkhululeni ke ahambe athe akholiswe njengomqeshwa kuba kwelihlabathi ebengumqeshwa ebengenguye welilizwe ebephethe ipiki kunye nefotsholo ukuze alungise indlela yokuhamba yokunduluka kwelikhaya khaya linamagade ehlabayo khaya linezinto ngezinto umhlaba ongenaxolo ongenalo nothando kufuneka abantu abazana nenkosi uYesu kuphela Thixo wethu benesihlobo zelikhaya baxelele Thixo wethu into ba apha kungekho Thixo khona bofumaneka bebulaleka kodwa bukhona uThixo phakathi kwabo bafumane benamandla angummangaliso bayazi lenkonzo into ba inkonzo engeyiyo yokuqala neyokugqibela inkonzo yokugqitha kwabantu bonke sonke sogqitha apha cela ke Thixo wethu benabantwana belikhaya benesihlobo zelikhaya ingakumbi obhadela kunye nezihlobo zakwandamane ziqine zomelele nezinye izihlobo zezinyo zomelele zazi into bayikokuqala oku ingekuko nokugqibela ngenxa kwalowo wasifela uYesu Kristu inkosi yethu amen amen